Aji moi anemia laga condition kobo. Anemia matlab in general term moi khan laga khun kam hua toh. Etu anemia toh apni khan bi huni thakibo, bishi common ase. Aro etu anemia condition ki ase? Etu anemia toh moi khan laga khun te ekta cells ase, RBC koi kena. Etu RBC bhitor te aro ekta protein ase, iron rich protein ase. Etu moi khan hemoglobin koi. To etu ketia bi RBC nohoile to etu hemoglobin to kam hoise koile to moi khan etu laga normal pora etu anemia hoi, anemia condition koi. Etu hemoglobin aro RBC kile important ase? Etu important to tai khan oxygen rich blood deliver kore. Because etu oxygen to lung te pora tate hemoglobin te attach hoi jai. To etu tai khan carry kore moi khan laga pura body te. To ketiaba etu khun RBC nohoile to hemoglobin nohoile to duita to kam hoise koile to khun te etu moi khan oxygen deficient hoi. Oxygen pura tissue te body te deliver koribole napare. Etu karne he apni khan complain thakibo, etu oxygen kam thaka laga sign symptoms present koribo. To etu ase. Etu common causes khan ki ase? Sabse important to iron deficiency to hoise. To moi khan laga body te iron kam hua to. Because etu iron to moi khan laga hemoglobin banabole etu iron to lage. Etu karne hi etu iron kha nutritional deficiency kam thakise koile to moi khan laga kha te etu khan te kam thakise koile to khana kha laga etu iron content khana kha khan khaise koile to etu iron kam hua karne ekta most common cause to etu iron deficiency to ase. Aro second to moi khan vitamin B12 khan aro folate khan, etu tinta iron, vitamin B12, folate, etu khan to sab important ase to hemoglobin RBC banabole. To etu khan kam thaka laga khana khaise koile to etu anemia olai, to etu nutritional deficiency koi. To moi khan etu iron rich food nohoile vitamin B12 nohoile to folate rich food khan khabo lage. Moi age jai kena etu bi kobo. Aro ekta to blood loss, ketiaba surgery kora time te nohoile to ketiaba bleeding hua time te, maiki khan monthly period te nohoile to cancer hua time te blood loss hole, nohoile to trauma hua time te, nohoile to ulcers khan, gastric ulcer khan thaka khan tate bleeding hoise koile to tate pora bi anemia ahi jabo, etu blood loss hua te. Aro medical condition like kidney disease thaka khan, rheumatoid arthritis thaka khan, HIV AIDS thaka khan, aro leukemia, blood laga cancer thaka khan, aro lymphoma khan, aplastic anemia, autoimmune hemolytic anemia, etu khan thakise koile to bishi ase condition to, moi sob kobole naparibo yate. Etu khan thakise koile to etu khan anemia ahe. Aro inherited condition, genetic condition khan bi thake, like thalassemia khan, sickle cell anemia, etu khan to blood vessel, blood khun laga bimari ase. Aro pregnancy time te bi, pregnancy time te anemia kyo hoi? Because etu moi khan laga blood volume to increase hoi, hoile bi etu RBC aro hemoglobin to increase nohoi, blood volume increase hoile bi etu pora maiki pregnant woman khan to anemia develop hoi. Etu karne iron apni khan ke supplementation diye. Aro infection, any infection can cause. Aro kiba autoimmune condition khan bi tate immune system pora moi khan RBC to attack kori diye, etu khan laga condition te bi. Etu common, etu causes to sabse important to nutritional deficiency to ase. Moi khan khana kha te to iron rich na khaise koile to, nohoile vitamin B12 kam thaka laga khaise koile to, nohoile to folate laga thaka laga kam khana khaise koile to anemia most common to etu pora olai. Because anemia kile etu khan nutritional deficiency thakise koile kile olai? Because moi khan laga RBC to every 100 to 120 days te mori kena naya olai. Aro etu moi khan etu khan iron khan, folate, vitamin B12 rich food nakhaise koile to, supply nokorise koile to, etu RBC naya banabole, hemoglobin banabole napara ho jai. Etu karne hi etu nutrition khan moi khan supply nokorise koile to, etu para deficient iron anemia hoi. Etu most common to etu ase. Aro etu apni khan anemia toh treat nokurishe koile toh ki complication ahibo, age jai kena ki problem ahibo, etu ekta toh arrhythmia koi, heart beat toh moi khan laga rapid hoi jai, bishi fast hoi jai, normal toh 60 by 100 hoi, hoile bi etu pora 100 pora upor beating hoi jabo, aro irregular bi thakibo, tak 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 eneka kora, ta ta tak ta ta tak ta tak eneka bi hoi jabo, irregular hoi jabo. To etu ase ekta toh. Dusra toh moi khan laga heart enlarge hoi jabo, heart toh bara hoi jabo, because heart toh oxygen nathaka karne bishi kam kore, increase, tai khan laga kam toh increase kuri diye, etu karne age jai kena heart toh enlarge bara hoi jai. Aro etu karne chronic strain hoi jai, bishi lamba kam kura karne heart failure jai kena hoi jai konba toh. Etu heart toh bishi kam kura pora lamba lamba din thakishe koile toh, lamba sal thakishe koile toh jai kena heart failure develop hoi jai. Aro growth delay bi hoi jai, bacha te, bacha khan aro infant khan iron deficient thakishe koile toh tai khan la growth bi stunt hoi jai. Aro cognitive impairment, konba memory issue khan aro mental function khan bi kam hoi jai. Pregnancy related complication khan toh premature birth hoi, time nopunchi kena babies khan born hoi jai. Konba toh low birth weight hoi, low birth weight matlab normal delivery hoile bi tai khan laga birth weight toh kam thake. Aro increase infection, infection khan bi increase hoi because immune system toh weak thake. Aro dusra khan toh multi organ failure bi konba toh untreated case hoishe koile, bishi severe thakishe koile toh multi organ failure bi develop hoi jai konba toh. Specially aro nervous system damage bi thake because etu vitamin B12 toh bishi important ase nerves karne, toh etu khan jai kena develop hoi jai nervous system damage khan. Toh etu khan toh complication khan ase treatment nokurishe koile toh. Aro sign symptoms khan ki ase, etu apni khan anemia thakishe koile toh ki complain khan, ki taklif thakibo, etu khan toh sabse ekta common toh fatigue, weakness, tiredness apni khan experience kuribo, energy nathaka nishina, lacking energy. Apni khan hodai din komzori thakishe koile toh etu bi ekta common ase. Most common toh ase etu anemia toh. Common nohoi kena most common toh, sabse common toh etu ase. Etu oxygen bhal pora body te deliver nokura karne apni khan etu komzori experience hobo. Second important toh skin khan bi yellow pale hoi jabo. Color thaka nathaka, red color nathaka nishina etu pale hoi jabo. Aro ekta toh yellowish skin, konba toh jaundice bi develop hoi jai. Etu khan toh apni khan skin aro inner eyelid khan te dikhibo. Aro shortness of breath, saas lobole bi konba toh problem thakibo, especially apni khan activity time te, matlab kam kura time te, nohoile walking kura time te, nohoile toh running time te apni khan shortness of saas lobole bi diktar pabo. Aro brain te khun bhal pora naja karne, oxygen, sorry, oxygen delivery naja karne brain te bi apni khan dizziness khan, matha bi ghumabo, aro light hoi jabo matha khan, light headedness, aro uthia time te bohi kena suddenly apni khan fainting bi experience hobo, konba toh aro headache bi hoi jabo. Etu karne especially headache toh particularly during exertion, apni khan kam kura time te kiba saman heavy object utha time te etu khan nishina apni khan experience hobo. Aro hat khan aro per khan bi thanda hobo. Cold hand and feet due to poor circulation, khun bhal pora naja karne etu RBCs khan aro oxygen delivery nakara karne apni khan hat khan per khan bi coldness experience hobo. Bishi important dusra khan toh aro apni khan irregular heartbeat nohoile toh rapid heartbeat khan bi experience hobo. Rapid heartbeat toh ki ase, normal pora upor heartbeat, pulse toh more than 100 hobo, tak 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 eneka bi fast heartbeat hobo. Nohoile toh heartbeat toh tak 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 eneka bi irregular heartbeat bi apni khan experience kuribo. Aro anginal chest pain, etu oxygen, heart te oxygen adequate supply nokura karne apni khan chest pain bi develop hobo, because heart te oxygen adequately naja karne apni khan konba toh chest pain, anginal chest pain, heart laga chest pain bi experience hobo. Aro brittle nails, apni khan nakhun khan bi joldi joldi konba toh bhanga laga, bhanga experience hobo. Aro hair loss, hair loss bi apni khan bal khan bi bishi common, bishi giribo apni khan laga hair bi common, etu bi ekta presentation ase iron deficiency anemia te. To apni khan bal bi bishi giribo. Aro tongue khan bi inflame hoi jabo, moi khan la jib khan bi. Etu inflammation hua karne apni khan la jib toh lal aro swelling thakibo. Tongue toh swollen hoi jabo. Aro mouth te bi angle te area khan, corner khan, apni khan crack develop hoi jabo kunba toh. Aro aphthous ulcers khan bi, mouth te ulcers khan bi develop hobo. Aro kunba toh pica koi moi khan craving for known foods. Usually khana kha khan pura abnormal khabole mon thakibo, like ice khan, dirt khan, clay khan, eneka apni khan experience hobo. Kunba toh like mainly in iron deficiency anemia, etu iron laga komti thaka laga anemia thakise koile toh. Aro restless leg syndrome bi kunba toh experience kuribo. Apni khan ghuma time te etu bi bishi common ase. Ghuma time te rati te apni khan legs toh movement kuri thakibo, etu uncontrol, control nokora, kuribole napara, aro kina apni khan leg laga bi move kuri thakibo, etu restless leg syndrome bi thakibo. Aro cognitive issues like concentration kuribole, kam kura time te concentration khan bi kam hoi jabo, bhal para concentrate kuribole naparibo, aro brain bi foggy hobo, memories khan bi kam hoi jabo etu karne. Aro paresthesia, apni khan laga limb te, per khan, hat khan bi tingling khan, burning sensation bi kunba toh experience hobo. Aro specially children te reduce appetite, khana khabole bi kunba toh bacha khan toh mon nathaka bishi experience hoi. Aro kunba toh in hemolytic anemia, splenomegaly khan bi thakibo, etu toh apni khan toh najanibo. Etu moi khan la spleen toh enlarge hoi jai. Kunba hemolytic anemia te toh, etu spleen toh enlarge hoi jai, etu apni khan olop heaviness abdomen te feel hobo. Toh etu splenomegaly toh doctor pora he feel kuri kena janibo. Toh etu laga splenomegaly bi thake. Toh RBC destroyed, RBC khan remove kura karne, toh overwork kura karne toh spleen toh enlarge hoi jai. Toh etu khan sign symptoms khan ase, apni khan multiple sign symptoms thakise koile toh apni khan jai kena doctor te log pai kena etu find out kuribo lage. Toh etu khan ase sign symptoms khan toh. Aro anemia kineka diagnose kuribo, kineka janibo apni khan etu anemia ase koi kena. Ekta toh moi khan CBC koi, short form, complete form toh complete blood count koi. Etu tate moi khan RBC khan sabo, red blood cells khan, aro hemoglobin khan, aro hematocrit. Tate pora hi apni anemia ase na nai, etu tate pora hi jani jabo. Aro ki laga type anemia ase, etu jani bole toh peripheral blood smear khan bi kuribo. Tate red blood cells size khan sabo, shape, color khan sabo. Color te toh pale thakise koile toh iron deficiency anemia karne thakibo, aro shape size sa khan toh size chotu hua khan toh microcytic anemia koi, etu toh iron deficiency te ase, aro bara size thakise koile toh etu megaloblastic vitamin B12 laga deficiency hua karne hoi, etu bi moi age jai kena kobo. Eneka etu khan test kuri kena ki karne hoi ase etu khan jani bole etu khan blood test khan kuribo. Aro ekta toh reticulocyte count koi moi khan, etu bone marrow laga kiman red blood cells naya olai ase etu khan bi sabole tate pora blood test khan etu khan ase, common test etu. Aro etu ki karne hoi ase toh dusra khan toh iron deficiency toh bishi common ase, most common cause anemia te toh ase. Toh tai khan etu iron studies khan bi kuribo, iron stores kiman ase, aro normal ase na nai iron body te, etu khan bi studies kuri kena etu bi tai khan sabo. Aro moi koa nishina vitamin B12 aro folate deficiency thakise koile toh, kam thakise koile toh pura bi anemia hoi, toh etu pura etu khan bi test kuribo, vitamin level khan like B12, folate khan. Aro eko khun laga bimari ase na nai, like sickle cell, thalassemia, etu khan sabole toh hemoglobin electrophoresis koi moi khan, etu khan bi sabo. Aro kidney, liver function khan bi sabo, because like chronic kidney disease, liver function bimari, liver laga bimari thaka khan bi etu khan anemia hoi. Toh anemia of chronic disease, etu khan karne bi etu khan LFT, KFT khan bi test kuribo. Aro anemia khun loss hua karne bi hoi. Toh olop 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 para khun ola khan toh najane. Etu karne stool test bi kuribo, microscope para sabo, tate stool te apni khan laga latrine te bleeding ase na nai etu khan, khun ase na nai etu khan sabole stool test bi kuribo, microscope para sabo etu khan toh. Aro upper GI bleeding khan ase na nai, eko intestine te bleeding ase na nai etu khan sabole endoscopy, colonoscopy khan bi kuribo, because bleeding, internal bleeding karne bi etu anemia hoi jai. Aro ultrasound, CT, MRI khan bi dusra khan like organ khan like spleen khan sabole etu khan bi cause ki karne hoi etu khan find out kuribole etu khan bi kuribo. Ekta toh aro bone marrow biopsy bi kuribo. Toh blood cells khan bhal para olai ase na nolai, aro bone marrow laga condition laga problem bimari ase na nai etu khan bi, etu bi test kuribo. Toh etu khan ase. Aro diagnosis te moi koa nishina family history khan bi hudibo. Apni khan laga symptom signs khan bi, like apni khan presentation moi age koa nishina etu khan bi tai khan hudibo. Aro treatment, anemia laga treatment te toh ki karne etu anemia toh hoi ase, ki karne etu anemia toh olaise, toh treat nokurise koile toh dawai dile bi thik nohobo. Toh etu karne etu depend kuribo ki karne hoi ase, etu hisab para he treatment toh pabo. Suppose manu bleeding hoi ase, example, bleeding hoi kena etu anemia hoi ase. Eneka bleeding hoya time te etu bleeding te norokhai kena, like cancer hoa time te, nohoile toh GI laga ulcer laga bleeding hoa time te etu khan norokhise koi, etu khan norokhi kena etu khan iron, etu hemoglobin increase kuri dibole iron khan, iron tablet khan dibo, blood transfusion khan dibo, erythropoietin khan injection khan dibo, suppose blood increase kuri dibole, hemoglobin increase, RBC increase kuri dibole etu khan dile bi etu treatment toh bleeding toh norokhise koile toh etu anemia toh aro wapas ahi jabo etu nishina. Aro ki like infection thakise koile toh, infection toh treat nokurise koile toh aro anemia toh aro bi thakibo. Aro bishi ekta common toh cancer aro etu CKD, chronic kidney disease khan, etu khan kidney disease dialysis kura khan toh etu khan anemia hobole bishi common thake treatment kurile bi. Toh etu khan medical condition khan treat nokurise koile toh anemia toh moi khan dawai khan dile bi etu anemia toh aro ahi thakibo. Etu karne ki karne anemia hoise, medical condition etu hisab para he treatment kuribo lagibo. Toh for example, iron deficiency toh anemia toh bishi common ase, most common cause toh etu anemia toh iron deficiency karne he hoi. Toh eneka thakise koile toh apni khan iron rich food khabole kobo doctor khan para, like iron rich food khan toh lentils, beans khan, aro nuts, seeds, red meat khan, fish, poultry khan ase. Etu khan iron rich food khan khabo kobo, iron supplementation tablet khan he medicine he nohoi koina. Medicine sat sat apni khan iron rich food khan khabo lage. Aro apni khan iron deficiency thakise koile toh etu important ekta toh apni khan chai khan aro coffee khan immediately after iron rich meal khai kena, food khai kena etu khan chai, tea khan nakhabo lage, because etu khan apni khan khaise koile toh etu absorption, intestine para etu iron absorb kura toh kam kuri diye. Toh apni khan etu janibo lage iron deficiency anemia te. Aro dusra toh vitamin C rich food khan khabo lage, orange, guava, tomato, amla khan, etu khan citrus fruit khan toh etu khan vitamin C rich fruits khan ase. Toh etu khan apni khan khabo lage. Etu kile khabo? Because etu iron absorption toh boost kuri diye, increase kuri diye intestine para. Toh apni khan iron rich food kha time te etu khan vitamin C rich food bi khabo lage. Toh absorption increase kuri dibo. Aro etu koa nishina chai khan, tea khan immediately etu khan nakhabo lage. Aro dusra toh vitamin B12 deficiency thakise koile toh tai khan vitamin B12 injection dibo, bishi kam thakise koile toh, nohoile toh olop thakise koile toh vitamin B deficiency thaka toh olop bi thakise koile tablet khan para bi hoi jabo. Aro vitamin B12 rich food khan khabole advice kuribo. Etu khan toh mainly toh non vegetarian food para he ahe. dairy products khan, egg khan, meat khan, etu khan para hi vitamin B12 ahe. Vitamin B12 toh moi khan laga body para toh nolai, toh external food para he ahe. Ki khai etu khan para he ahe. Toh non vegetarian food, moi khan Naga manu khan toh bishi toh non vegetarian he ase. Toh vitamin B12 etu khan rich food bi khabo lage, sat sat tablet khan, injection khan sat sat. Aro suppose folate deficiency thakise koile toh, folic acid deficiency thakise koile etu bi ekta vitamin ase, etu folate tablet khan dibo, aro folate rich food khan khabole kobo, especially etu khan toh folate rich food khan toh dark leafy green vegetables khan ase, aro citrus fruit khan ase, koa nishina tomato khan, aro beans khan, fortified grains khan ase. Toh folate rich food khan bi sat sat folate tablet khabo lagibo, especially etu khan pregnant woman te bishi hoi, aro etu khan khabo lagibo. Aro etu iron toh hemoglobin production karne important ase. Folate aro vitamin B12 toh red blood cells formation karne hi important ase. Aro etu khan dusra khan toh suppose moi koa nishina hemoglobin toh bishi kam thakise koile toh blood transfusion bi kunba toh dibo, blood khun bi, blood transfusion bi dibo, bishi kam thake, hemoglobin bishi kam thakise koile toh. Dusra toh like erythropoietin injection moi koa toh EPO injection, etu erythropoietin injection bi toh red blood cells ko, red blood cells produce kuribole stimulate kuri kena etu bi etu erythropoietin injection bi dibo bishi hemoglobin kam thakise koile toh, especially like cancer patient khan aro CKD, chronic kidney disease, kunba dialysis kura khan, etu khan, etu laga bi injection bi dibo. Parise koile toh share kuri dibi video toh, because etu bishi common ase. Toh apni ke sa karne bishi thank you. Thank you for watching.